Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Viva, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Viva, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Viva, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Prabhupada. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jai Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. All right, powerful. Ribo. So, welcome everybody. We have a pretty good crowd. We're going to have some Dhamma. はい。それではたくさんいらっしゃったようですので、今日は、この間から読んでいますシューマティ・クンティ・デイビーの祈りのところを、普通にやりました一巻の9章の8章の18節ですね。18節から、解説はなく翻訳だけ日本語でずっと読んでいきます。Okay. それでは、we'll take turn. じゃあ、バツアさんって読める状況にいらっしゃいますか？お忙しいですか？ So we'll take turns. すいません、今仕事中です。聞いててください。それでは、はい。私の画面の一番上、ゆかりさんからいきましょう。ゆかりさん、翻訳だけです。解説なしです。見えてますか？ゆかりさんも忙しいかな？ Haribol? Probably she's on the San Kiltan. Okay. 後藤さんはどうですか？後藤さんも本配り中ですか？後藤さん読める状態ですか？電車なんかな？ OK。では、ニータイさんは運転中ですね。限られてきますね。松村さんはマイクがない。ガンガさんです。ガンガさんよろしくお願いします。I'm going to read the English first. じゃあ、グルバージの英語に続いて、日本語、ガンガさんお願いしますね。Yeah, I don't want to bother you. Sure. Okay. I don't know if my microphone is on or not. ガンガさんダメみたいですね。では、Okay, text number 18. 篠原さん用意しててください。Kunti said, "Oh Krishna, I offer my obeisances unto you because you are the original personality and are unaffected by the qualities of the material world. You are existing both within and without of everything, yet you are invisible to all." 篠原さん読めますか？今日みんなダメみたい。よし、マートも行きましょう。じゃあ。はい。翻訳、シュリーマティ・クンティが言った。クリシュナよ、私はあなたに敬意を表します。根源の人物であり、物質界の質に乱されない人物からです。そしてあなたは万物の内にも外にも存在し、それで誰も見ることのできない方です。フィニッシュ。Being beyond the range of limited sense perception, you are the eternally irreproachable factor, covered by the curtain of diluting energy. You are invisible to the foolish observer, exactly as an actor dressed as a player is not recognized. 19節です。あなたは私たちの限界がある感覚の知覚範囲を超えておられるため、幻惑の力という幕に覆われた永遠かつ完璧なお方です。あたかも衣装をまとった役者の本性がわからないように、愚か者にはあなたが見えません。
You yourself descend to propagate the transcendental science of devotional service unto the hearts of the advanced transcendentalists and mental speculators who are purified by being able to discriminate between matter and spirit. How then can we women know you perfectly? 20節。あなたは献身法師という超越的な科学を物質と精神の違いを知って清められた高尚な超越主義者や施策家の心に授けるために降誕されました。では、私たちのような女性はどうやってあなたを完璧に知ることができるのでしょうか。 Now there must be others who can read, Shinobu-san. Yeah, I called everybody. Nobody is available except me and my husband. Well, their names are there that they're Yeah. online. They are not available. Walking, And I train. walking in a train or か yeah. So この中でまず読める方いらっしゃったら声を出して言っていただけ Not sitting down at home. Okay. はい Where's Kishori? キショリも読んでください。はい。まだ Let me offer my respectful obeisance on the Lord who has become the son of Vasudeva, the pleasure of Devaki, the boy of Nanda, and the other cowherd men of Vrindavan, and the enlivener of the cows and senses. ですから私はバスデーバの息子となった方、デーバキーの喜びの源、なんだとブリンダーバナの牛飼いの愛し子、そして牛と感覚に活力を与える主に心から敬意を表します。My respectful obeisance are unto you, my Lord, whose abdomen is marked with a depression like a lotus flower, who are always decorated with garlands of lotus flowers, whose glance is as cool as a lotus, and whose feet are engraved with lotuses. 22節、主よ、私の心からの敬意をあなたに捧げます。あなたは腹部に蓮華の花びらのようなくぼみを持ち、いつも蓮華の花輪で飾られ、蓮華の花のような涼しげな眼差しを持ち、その御足には蓮華の花模様が刻まれています。Rishikesh, master of the senses and lord of the lords, you have released your mother Devaki, who was long imprisoned and distressed by the envious King Kamsa, and me and my children from the series of constant dangers. 23節。各々の衆、神々の衆、フリシーケシャへ。あなたは嫉妬深い神様王によって長く投獄され苦しんでいた母上のデーバキーを自由の身にさせ、また私や私の子供たちを繰り返し襲いかかる危険から救ってくださいました。My dear Krishna, your lordship has protected us from a poisoned cake, from the great fire, from cannibals and from vicious assembly, from sufferings during our exile in the forest, and from the battle where the great generals fought. And now you have saved us from the weapon of Ashwatthama. 24節。我が主クリシュナよ。あなたは私たちを毒入りの菓子、猛火、人食い毒、邪悪な一味、森への追放生活での苦しみ、大将軍たちが加わった戦争から救ってくださいました。そして今、アシュバッターマーの武器から私たちを救ってくださいました。My Lord, I wish that all these calamities would happen again and again so that we could see you again and again. For seeing you means that we will no longer see repeated births and deaths. 私はこのような災難が何度も起こることを願っています。その度にあなたを見ることができるからです。あなたを見るということは、誕生と死の繰り返しには直面しないということです。My Lord, your lordship can easily be approached, but only by those who are materially exhausted. One who is on the path of material progress
trying to improve himself with great respectable parentage, great opulence and high education and bodily beauty, cannot approach you with sincere feeling. 26節。主よ、誰でもあなたに簡単に近づくことができます。しかし、それは物質的に疲れ果てた人に限ります。高貴な家柄、莫大な富、高い教育、体の美しさなどを通して物質的に生活を高めようと求めている人は、真剣な思いを込めてあなたに近づくことはできません。My obeisance unto you, who are the property of the materially impoverished. You have nothing to do with the actions and reactions of the material modes of nature. You are self-satisfied. Therefore, you are the most gentle and the master of the monists. 私の敬意を貧しい者の財産であるあなたに捧げます。あなたは自然の物質様式の活動とその反動には全く関わりのない方です。自ら満足されているゆえに、最も穏やかな方であり、一元論者の主です。I consider your lordship to be eternal time, the supreme controller without beginning and end, the all-pervasive one. In distributing your mercy, you are equal to everyone. The dissensions between living beings are due to social intercourse. 哲也さん読めますか？シェアしているのを読めますか？後藤さん読めますか？ガンガさん読めますか？ガンガさん読めませんか？我が主よ、私はあなたを永遠なる時、思考の支配者、始まりも終わりもない方、偏在する方だと思っています。ご自分の慈悲を分け与えることにおいて、あなたは誰にでも平等です。生命体の間での意見の相違は、個人間のコミュニケーションゆえに起こることです。O Lord, no one can understand your transcendental pastimes, which appear to be human and are so misleading. You have no specific object of mercy, nor do you have no specific object of favor, nor do you have any object of envy. People only imagine you are partial. 29節。主よ、あたかも人間がしているような、そして誤解を招くようなあなたの崇高な遊戯は誰にも理解できません。また特別に好意を示す相手もいなければ、嫉妬する相手もいません。人々があなたが公平でないと勝手に想像しているだけです。Of course, it is bewildering, O soul of the universe, that you work, though you are inactive, and that you take birth, though you are the vital force of the unborn. You yourself descend amongst animals, men, sages, and aquatics. Verily, this is bewildering. もちろんこれは私たちを惑わせるものです。宇宙の魂よ、あなたは活動しない方でありながら活動され、生まれないお方でありながら生命力の源として誕生されます。あなたご自身、動物や人類や聖者や水生生物の中に降誕されます。確かに私たちはこれらに惑わされています。My dear Krishna, Yashoda took up a rope to bind you when you committed an offense, and your perturbed eyes overflooded with tears, which washed the mascara from your eyes. And you were afraid, though fear personified is afraid of you. This sight is bewildering to me. 読める方がいらっしゃったらチャット欄に書いてくださいね。愛しいクリシュナ、ヤショーダーはあなたがいたずらをしたときに紐であなたを縛ろうとしました。当惑しきったその目からは涙が溢れ、マスカラが頬を伝いました。恐れの権限にさえ恐れられるあなたが、それほど怖がっておられたのです。
私はこの情景に困惑するばかりです。Some say that the unborn is born for the glorification of pious kings, and others say he's born to please King Yadu, one of your dearest devotees. You appear in his family as sandalwood appears in the Malaya hills. ある人は、敬虔な王たちを称えるために生まれることのないものが生まれると表現し、またある人は、最も愛しい献身者の一人であるヤドゥを喜ばせるため生まれると表現します。あなたはマラヤの丘に白檀の木が現れるように、ヤドゥ王家の中に現れます。Others say that since both Vasudeva and Devaki prayed for you, you've taken your birth as their son. Undoubtedly, you are unborn, yet you take your birth for their welfare and to kill those who are envious of the demigods. それ以外にも、バステーバとデーバキーがあなたに祈ったからこそ、二人の息子としてあなたは誕生なさった。という人たちがいます。あなたが生まれないお方であることに疑いの余地はありませんが、それでも二人の幸せのために、そして神々を憎んでいる者たちを葬り去るために誕生なさいます。Others say that the world, being overburdened like a boat at sea, is much aggrieved, and that Brahma, who is your son, prayed for you, and you have appeared to diminish the trouble. 海で波のなすがままに船が翻弄されるように、世界の人々が苦しんでいて、またあなたの息子であるブラックマーがあなたに祈りを捧げたので、この混乱を減少させるためにあなたを降誕なさったという人々もいます。And yet others say that you appeared to rejuvenate the devotional service of hearing, chanting, remembering, and worshiping, and so on, in order that the conditioned soul suffering from the material pangs might take advantage and gain liberation. さらに、あなたは聞くことを思い出すこと、崇拝することなどといった献身奉仕の原則を復活させ、苦境にいる束縛された魂がその教えを利用し、下脱を達成できるように降誕したと説明する人たちもいます。O Krishna, those who continuously hear, chant, and repeat your transcendental activities, or take pleasure in others doing so, certainly see your lotus feet, which alone can stop the repetition of birth and death. クリシュナよ、あなたの神々しい活動について聞き、唱え、繰り返し語る人々、あるいは同じことを他の人々がしているのを見て喜びを感じる人々は、間違いなく唯一誕生と死の繰り返しを止めることができる。あなたの蓮華の御足を見つめています。Oh, my Lord, you have executed all duties yourself. And are you leaving us today, though we are completely dependent on your mercy? We have no one else to protect us. Now, when all kings are in enmity with us? 愛しい主よ、あなたはすべての義務を自ら遂行されました。私は完全にあなたの自信に頼っていて、私たちを守ってくれる人はあなた以外におりません。すべての王たちが今、私たちを目の敵にしているというのに、あなたは私たちを置いて今日行ってしまうのですか？ As the name and fame of a particular body is finished with the disappearance of the living spark, similarly, if you do not look upon us, all our fame and activities, along with the Pandavas and Yadus, will end at once. ある肉体の名前も名声も、その中にいた魂が去った瞬間に終わるように、もしあなたが私たちを見守ってくださらなければ、私たちの名声も行動もパンダバ家とヤドゥ家も、共にあっという間に消滅することでしょう。O Gadada Krishna, our kingdom is now being marked by the impressions of your feet. Therefore, it appears beautiful. But when you leave, it will no longer be. ガダーダラ、クリシュナよ。今私たちの王国の大地は、
あなたの蓮華の御足の下に飾られて美しく見えます。しかし、あなたが去ってしまえば、その美しさも消え失せてしまうことでしょう。All these cities and villages are flourishing in all respects because the herbs and grains are in abundance. The trees are full of fruits, and rivers are flowing, and hills are full of minerals, and the oceans full of wealth. And it is all due to your glancing over them. この国の都市や町はあらゆる面で繁栄しています。それは薬草や穀物が豊かに実り、木々が果実をたわわに実らせ、川がよどみなく流れ、丘が多量の鉱物に恵まれ、海に富が溢れているからです。これはあなたがそれらに眼差しを向けたからに他なりません。Lord of the universe, soul of the universe, O personality in the form of the universe, please therefore sever my tie of affection for my kinsmen, the Pandavas, and the Vrishnis. 宇宙の主よ、宇宙の魂よ、宇宙の姿の権下よ。ですから、どうか私の親族であるパンダバ家とブリシニ家の愛情の絆を切断してください。O Lord of Madhu, as the Ganges forever flows to the sea without hindrance, let my attraction be constantly drawn into you without being diverted to anyone else. マドゥの主よ、ガンジス川はよどみなく海に向かって流れるように、私の注意が他の誰にでもなく、常にあなたに向けられますように。O Krishna, friend of Arjuna, O chief amongst the descendants of Vishnu, you are the destroyer of these political parties who are disturbing elements on this earth. Your prowess never deteriorates. You are the proprietor of the transcendental abode, and you descend to relieve the distresses of the cows, the Brahmins, and the devotees. You possess all mystic powers, and you are the preceptor of the entire universe. You are the Almighty God, and I offer my obeisances to you. クリシュナよ、アルジュナの友よ、ブルシニー家の筆頭者よ、あなたは地球を混乱させている政治集団を壊滅させる方です。あなたの力は決して衰えません。超越的住居を持ち、牛、ブラフマな献身者を苦しみから救うために降誕されます。あらゆる神秘的力を備え、全宇宙の住民を導く方です。全能の神であるあなたに、私は心からの敬意を表します。All right, so that's actually Kunti's prayers. で、ここまでが本当のクンティの金水碑の祈りです。So I think anybody who been reading those can see how important they are. They really cover everything in the whole Bhagavatam. で、読んでる方、今だけど分かると思うんですが、ここはどれぐらい重要であるか。もう全部、シーマダートも全部をカバーしていると言っても過言ではありません。So that Krishna, she's really describing Krishna and all what other people, many people think all positive things about Krishna. Why he came, why people are confused about him. みんなが、クリシュナに惑わされているのか、クリシュナのところに、なんだっけ、ちょっと忘れました。そういうことが書かれています。So I don't know if anybody's there have any comments about this chapter. どうでしょう、ここにいらっしゃる方で何かコメントとか言える方いらっしゃいますでしょうか。今日はなんか皆さん声を出さない方が多いようですけれども、何かコメントできる方はぜひ、マイクオンにしてお願いします。And she's really showing like full surrender, dependence on Krishna. She really thinks they can't live without Krishna's presence. で、本当にクリシュナにすべてを委ねるということを彼女は強調しています。で、クリシュナなしでは生きていけない。Although it's always been whenever they really need help, Krishna comes. まあ、いつも私たちはみんな助けが必要なわけですけど。All right.
They are distributing books today, so it's auspicious. Anybody? どなたか声が出せる方、何か質問、答えができる方いらっしゃいますか？ Okay. So my idea was after we have finished this, I'd like everybody to think about it, read it over a few times. You know, Tapaswini gave you the whole chapter, or all the prayers anyway. And it doesn't take very long to read just the prayers like we just did. 20 minutes, and that's with 2 languages. If you're just reading Nihongo, then 10 minutes. で、今日やりましたように、まあ、英語と日本語で今日読みましたけれども、20分とかかりません。それを日本語だけで読めば、もっとそれの半分ぐらいできるわけですよね。で、これ、皆さんにテキストを共有してます、すでにしてますので、これを何度も読むことをお勧めいたします。If you read through those every day for 1 week, you'll see a big change in your. で、これを、10分間ですよね。10分ぐらいかかりますが、10分ぐらい、毎日毎日読んだら、一体1週間読んだら、どんなにこう感情が変わるかという、心情が変わるかという。Just the slokas, and if there's some verse that catches your mind, you can read the purport also. で、翻訳だけでいいんですけれども、いくつか読んでて、そして、心に届くものがあったら、そこの解説も読んだらいいです。There's no limit. If you read every word again and again, that's all right. But at least the slokas. もちろん単語の意味のところから全部読んでも構わないんですけど、少なくともこの翻訳のところから読むようにする。And we find if we just go over the slokas, we get enlivened to hear more. で、その翻訳を読んでいくことによって、もっとこう、啓発を受けます。Or you could record yourself reading them and then you could listen at any time. ご自身で読んだの、読み上げたのを、朗読したのをこう録音して、それを聞いていってもいいです。You can listen while you're in the train, you can listen while you're eating, you can listen, anytime you want. 電車に乗っている時も聞けますし、またご飯を食べている間も、それを読み上げたの、録音したのを聞いていればいいです。And Vaisheshika says that hearing your own voice reciting them helps you remember them. で、バイセシカさんがおっしゃるのは、自分の声で録音したら、すごくこう、Okay, so I wanted to also go over chapter 9. そしてまた、I'm just going to, because we got only 15 minutes, so I'll just give an introduction about who is Bhishma Dev. で、ちょっと今日は少ないんですけども、少なくともその9章のビーシュマ・デーブって一体どういう方かということだけでもお話ししたいと思います。Bhishma Dev called the grandfather of the Pandavas, ビーシュマ・デーブ、 dynasty, Pandavas and the Kurus. クルー王朝の中のパンダバスのおじいさんにあたります。Although he had no children. でも彼には子供がいませんでした。So he's one of the main characters of the Mahabharata. マハバーラタの主要登場人物の一人です。Because he's very old and, he was there a long time. The old end? He's very old, so, he was present for many, many years. で、この方、ウィシュナデーブはとても高齢でした。ですから何年も生きてきたわけです。And he speaks not right at the end, but to Yudhishthira a long time. Yudhishthira is asking so many questions about being a king. で、彼はその人生の最後に、たくさんユジステラに話すわけですけれども、ユジステラがたくさんの質問を彼にしました。Which is summarized in these chapters, the essence of it.
で、その彼が質問したことが、要約してこの章の中に載っています。So the history is his father was a big king, a very good king. で、この歴史ですけれども、その彼のお父さんは素晴らしい偉大な王様でした。And he had one wife that died, I guess. で、彼には、その王様には一人の妻がいて死にました。And no children from that one. で、その時は子供がいませんでした。So one time he was traveling and he needed to cross a river. で、ある時旅行していた時に、その川を渡るをしました。So the only boat around was a fisherman's boat, and it was a girl, beautiful, beautiful girl. で、そこには、その船が他にはなくって、で、それはその漁師の船だったんですけれど、その娘さんがとてもとても美しい人でした。So she rowed him across the boat. で、彼女がその船を漕いで渡しました。And he fell in love with her, madly in love. そしてその王様はもう彼女にとても恋をしてしまいました。She was the son of the king of the fishermen, the daughter. I mean. で彼女は漁師の王様の子供、娘 So he asked the father, he wanted to marry her. そして彼女のお父さんに結婚したいと言いました。So you would think that any father, the king wants to marry his daughter, he would be really happy. でその王様が自分の娘と結婚したいと言ってきたら誰だって喜びます。But the father said no. それなのにその両親であるお父さんはダメだと言いました。He said that I know the father said that, to Bhishma, your son will be the next king, and not my daughter's son. で、そのお父さんが言ったのは、私の息子が王になるんじゃなくて、ビーシマの息子が王様になる。I want my grandson to become the next king, but you're first in line, so your son would be the king. He said that the father of the girl said he wanted his grandson to be the king, but Bhishma was the first in line, and his son would be the king. で、その、娘の結婚を申し込まれた、その漁師、お父さんですね。お父さんの漁師は、自分の孫が王様になってほしいと思った。しかし、その前に、そのビーシュマの息子というのがあって、そのビーシュマが、息子が一番初めに王様になる権利がある。So Bhishma wasn't going for himself. He just saw that his father was, like melancholy, they say, because he was so much in love with this girl. で、そのお父さんがすごくその女の子と、漁師の娘のことをすごく気に入ってしまったので、ビーシュマは、お父さんを喜ばせてあげたいと思った。But already Bhishma would be the next king, so the father didn't like that. だから、次の王様はビーシュマと決まってたわけですが、そのことをその娘さんのお父さんは気に入らない。So Bhishma took a vow. He said, I will never marry. そこでビーシュマは誓いを立てました。私は一生涯絶対結婚しませんと。Before that, his name was Devadatta. で、その前の名前はデーバだったという名前でした。And he was not an ordinary person. で、彼は普通のその辺の人じゃありません。That I forgot to say. His father previously was married to Ganga Devi.
で、お父さんがガンガデービーと結婚しました。Ganga Devi, from the heavenly planets, そう天界の惑星からのガンガデービーです。Ganges. ガンジ So she said, I'll marry you only on one condition, that you will never question anything I do. で、彼女は言いました。結婚してもいいけど、一つだけ条件があります。それは、私がすることに絶対に、なぜかと質問をしないでくださいという質問。Anything I do, you will never question, why are you doing that? Don't do it. 何を私がしようと一切、どうしてそんなことするんだみたいな質問は絶対にしないでください。So he agreed. He was so much in love, he agreed. で、もうすごく恋をしてたわけですから、その条件を飲みました。So they had children, で子供ができました。and every child, as soon as it was born, she took the baby to the Ganges and drowned the baby, threw him in the river. そうして、子供ができるんですが、もう子供ができるとすぐに子供をそのガンジス川に流すわけです。And he was really frustrated, but he didn't dare say anything. で、次々と子供を川に流すから、彼はもうイライラしたんですけれども、しかし何も質問することができない。So after 7 children, he was really getting, bewildered. でも7人も子供を流されても、彼は本当に途方に暮れてしまいました。So the next child, he just couldn't stand it. He said, no, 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 don't. もうその次の子供を彼女が流そうとした時に、もうやめてくれ、もうダメだと言いました。So she took the baby and left. そこで彼女はその子供を連れて去っていってしまいました。And that was Bhishma. で、それがビーシュマでした。So she had him trained by Parashuram, the greatest warrior incarnation of Krishna. クリシュナの化身の偉大ななんとか、パラシュラム。And trained in knowledge by Brihaspati, the great sage of the demigods, the topmost sage in the universe. 宇宙の聖者の中の一番最高の聖者であるブリハスティブリハスティか。Brihaspati. ブリハスパティに住んでおされます。It says in Bhagavad Gita among sages on Brihaspati. リーダーの So one day, Santanu was hunting and he saw this beautiful young boy in the forest. And he was shooting arrows so expertly. And で、ある時、サンタームが森の中で修行している時に、とても美しい少年を見て、彼に矢を言いました。and then he introduced himself and he found out this is his son. で、違うかもしれません。で、それで、彼に会って話をすると、彼が子供で、その子であることが分かりました。So from that time, Bhishma, who was still Devadatta, he went and lived with his father. その時からデーバダッタは、お父さんと一緒に住むようになった。And then all that happened, and there's so many more things he did. So he never had children, he never married. Yeah. ですからまあ、彼はその一生涯全然結婚したことがない。And that's how we got the name Bhishma. Bhishma means terrible, terrible. ですから彼の名前ビーシュマっていうんですが、ビーシュマというのはひどいという意味。When he took that vow that he would never get married, for a Kshatriya, that's like impossible. They always, a king, he wants to have children. So the demigods were crying, Bhishma, Bhishma, this is such a strong vow, impossible. But he kept it. まあ、彼はその結婚生涯しませんというふうにそのお父さんのために誓ったわけですが、クシャトリアにとってその結婚しないっていうのはもうとんでもないことで、クシャトリアというのはもうそういうもうすごい力があるから、それでその
神々たちは、そのビーシュマが結婚しないと誓いを立ったときに、ビーシュマはビーシュマとひどいひどいというふうに言ったんです。So when the Pandavas and the Kurus were growing up, he was like their grandfather, and he would play with them and teach them. で、パンダバースの、子供たちがその大きくなってきて、そして、まあ、ビーシュマはこうおじいさんのようで遊んであげたりしていました。And he would always give good advice to Duryodhana, but Duryodhana would, and Dhritarashtra, they would ignore his advice. いつも、その、ドリョーダにもいい、こう、助言とかをしてたんですけれども、ドイツラストラも、ドリョーダナもすべて無視をする。So that's just a little idea who Bhishma is. And he was very, very wise. So, and he got a blessing from his father that he didn't have to die until he wanted to. それで、まあ、これが大体ビシュマってどういう人かということの、まあ、背景なんですけれども、まあ、お父さんのそのお父さんも喜ばせるためにそういうことをしたので、お父さんを喜んで、この彼に恩恵を与えた。その恩恵というのは、いつでも自分が死にたいときに死ぬことができるという恩恵です。So even though he was getting so old, he was still the best fighter of anybody. で、ものすごい高齢でしたけれども、それでも、まだずっと、誰よりも素晴らしい人でいました。So at the end, you know, after the battle, he was wounded really bad. He was just on the battlefield. で、最後、彼は戦場でひどい負傷をしていました。And Krishna took the Pandavas there, and all the demigods were there, all the sages from all over the universe, to see this great soul leaving this world and to hear what he had to say. この素晴らしい人物が一体どのように去っていくのかということを見せるために、クリシュナは、パンダバースたちもそこにいることに、そして神々も、そして、宇宙中の聖女すべてがそれを、見て、一体その素晴らしい聖女が最後に何を言っていくのかとを聞けるようにしました。So, Krishna took Yudhisthira there, who still didn't want to be the king, and Bhishma instructed him everything about Dharma and everything, every detail, and very amazing. So that's Bhishma. で、クリシュナはユディスラに王様になってほしかった。それで、ビーシュマはそのダルマのこととか、もうすごくこう詳細について驚くべきようなことをたくさん語りました。In the Srimad Bhagavatm, we get a summary, the essence. で、シリマドワータムにその要約、エッセンスのところが載っています。Mostly because he's very spiritually elevated also. というのは、この方はもう精神的にものすごく高い段階にある方だからです。So next week we can start on his. ですから来週、ここを読みましょう。Okay. はい。ありがとうございます。Thank you very much. Sorry, not many available today. Are you guys? Hare Krishna. Take off your screen share. 皆さん、できれば、カメラをオンにしてください。So that we can see everybody. お互い皆さんが見えるように。Take down the screen share. あ、そうだ。Yes, yes, yes. I have to. Okay. So it's still 11. Shinobu-san, John. We was waiting to hear your voice. あなたの声が聞きたかったです、忍さん。マハラジがおっしゃってます。Okay. Prafula Nagata, Haribo. ハレキシナNagataさん。Prafula, what is that a Japanese name? プラブーラさんっていうのはどこの方ですか？日本の方ですか？永田さん。永田さんは日本の方ですか？マイクがオンになってないので聞こえないです。マイクオンに言っていただけますか？ Sudama is driving down the highway. Very Hare Krishna. I am Japanese. Yeah, see that. I am Japanese. Nagata is definitely. I got the name Prabhula. Names from India. Achha, In India. 日本の
さんの名前ですね。プラブラ。あ、プラブーラ。Sudama is driving to the temple, I guess. はい、スラマさん is driving. はい、 Yes, Guru Maharaj. Sorry, I'm driving to temple, Guru Maharaj. Tetsuyo, he's the one that plays guitar on Harinam, right? Not really. Tetsuya-san is, he comes to listen to the class a lot. He has a long hair. He distributes books twice a week, I hear, with Achyuta Gopi Mataji. Who is it that plays guitar on Harinam? 徳田さん。徳田さん。He's a very serious man. Very good guitar player. Yeah, yes. Okay, and you Takababa. Haribo. You're cold, huh? You big skiing hat. バッターさん、今そちら。What? ちょっと寒いですよ。It's cold. It's cold, little bit. Well, get out and chop down some trees with an axe. Cut firewood. I don't have firewood now. I have to make it. 暖炉でくべて温まったらいいとおっしゃってます。 Chop up the wood with an axe instead of a saw. 斧で木を切って暖炉で燃やせばいいって。I don't have energy. I have to use chainsaw. Yukari-san, Kijan. Big hat. It looks like you're out playing golf. それ大きな帽子ですねって。ゴルフするみたい。It's the sun here. All right. Arigato. ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much. じゃあ、で、明日はクラスは朝はありません。明日は、ゆりさんの入門式です。Tomorrow, Yuri's initiation ceremony. So no morning class tomorrow. Yeah. 皆さんどうぞ、please, attend. Is that What time start? 10 o'clock. that class with Brajabihari going to have Japanese there only? Morning class. No, with Brajabihari Prabhu giving a class of communication. あ、そうか。So does it from 6:30? 6時半からですか。その前に、ブラジャビハリプラブーが、セミナーをなさる。それは6時半。That is from 6:30 a.m. Mataji. 6:30 a.m. OK。いつも通りの朝の6時半から、ブラジャビハリプラブーが特別なセミナーをしてくださいます。そちらの方はどうぞ出てください。I guess they decided to have it together with Japanese and Indian, so they have to have translators. Okay. Hare Krishna. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Gaur Premanandi. Hare Haribo. ありがとうございました。今日はなんか読める方がいなくて、うちの家族総動員で4人で回してます。下の娘まで呼んできて。そうだったんだ。そう。忍も声かけたけどダメ